مرحبا زملائي الكرام، الله يسعد اوقاتكم يا رب. بهذا الفيديو بنحكي لكم على اجراء اسمه BTCA. بتمنى مثل ما بذكركم دوما، يا ريت ما تنسوا دعم قناتي باشتراك وشير وتعليقات، وتنشروا الفيديو لزملائنا. ومثل ما كل مره بقول انه الجمله راح اعيدها 3 مرات مشان انه بتترسخ شوي بالذاكره، وبتمنى اكون قدمت لكم شيء يفيد ان شاء الله. نبلش بالفيديو. BTCA بيركوتاني ترانس لومينالي كورونار انجوبلاستي ميت اودا اون ستنت اينزاتس. يعني هلا هي بتجي معناها بالعربي تصنيع لمعة الأوعية التاجية عبر الجلد مع أو بدون شتنت أو ستنت. BTCA بيركوتاني ترانس لومينالي كورونار انجوبلاستي ميت اودا اون ستنت اينزاتس. لما نروح المريض نعمل له الأوف كليرنج نقول جوتن تاج هير أو جوتن تاج فراو. My name is Mohammed. Ich arbeite in dieser Station als Assistentarzt und würde gerne mit Ihnen Aufklärungsgespräch durchführen. Alles in Ordnung für Sie? معروف الكلمات ومشروحة، ما بدي أشرح بالعربي. My name is Mohammed. Ich arbeite in dieser Station als Assistentarzt und würde gerne mit Ihnen Aufklärungsgespräch durchführen. Alles in Ordnung für Sie? هلا بنشرح له شو بدنا نعمل، ليش يعني ليش بدنا نعمل له هذا الاجراء. نقول aufgrund ihrer Beschwerden und der bereits erhobenen Befunde liegt bei ihnen der Verdacht auf eine koronare Herzkrankheit vor. Aufgrund ihrer Beschwerden und der bereits erhobenen Befunde liegt bei ihnen der Verdacht auf eine koronare Herzkrankheit vor. معنى هذا الكلام انه بسبب شكاياتك والموجودات اللي موجودة سابقا عندك وضعنا شك بتشخيص مرض قلبي. Aufgrund ihrer Beschwerden und der bereits erhobenen Befunde liegt bei ihnen der Verdacht auf eine koronare Herzkrankheit vor. منكمل الجملة اللي بعدها. Zur weiteren Abklärung soll daher eine Herzkatheteruntersuchung mit Darstellung der Herzkranzgefäße mittels Kontrastmittel durchgeführt werden. Koronar Angiografie. Zur weiteren Abklärung soll daher eine Herzkatheteruntersuchung mit Darstellung der Herzkranzgefäße mittels Kontrastmittel durchgeführt werden. كورونار انجيوغرافي. يعني هون عمول لمتابعة الاستقصاءات حول المرض القلبي يجب أن نعمل فحص القلب بالقسطرة، استعمال رسم الأوعية القلبية بواسطة المادة الضليلة. Zur weiteren Abklärung soll daher eine Herzkatheteruntersuchung mit Darstellung der Herzkranzgefäße mittels Kontrastmittel durchgeführt werden. كورونار انجيوغرافي. Sollten sich bei Ihnen hochgradige Engstellen der Herzkranzgefäße zeigen, werden wir bei Ihnen gegebenenfalls auch eine Ballonaufweitung durchführen. BTCA. Sollten sich bei Ihnen hochgradige Engstellen der Herzkranzgefäße zeigen, werden wir bei Ihnen gegebenenfalls auch eine Ballonaufweitung durchführen. BTCA. يعني كمان في حال وجود التضيق الشديد في الأوعية التاجية، كمان نحن رح نعمل في حال الضرورة توسيع بالبالون، وهو اللي بيتسمى BTCA. Sollten sich bei Ihnen hochgradige Engstellen der Herzkranzgefäße zeigen, Stenosen, werden wir bei Ihnen gegebenenfalls auch eine Ballonaufweitung durchführen. BTCA. Vorgehensweise. Es erfolgt zunächst eine örtliche Betäubung der Stelle. Der Herzkatheter, ein dünner biegsamer Kunststoffschlauch, wird von der Punktionsstelle um die rechte Leiste oder die rechte Armarterie über die Hauptschlagader bis zum Herzen vorgeschoben.
This is for the Schmerzfrei. Vorgehensweise. Es erfolgt zunächst eine örtliche Betäubung der Stelle. Der Herzkatheter, ein dünner, biegsamer Kunststoffschlauch, wird von der Punktionsstelle um die rechte Leiste oder die rechte Armarterie über die Hauptschlagader bis zum Herzen vorgeschoben. Dies ist für sie schmerzfrei. الإجراءات. أول إجراء هو تخدير موضعي لمكان دخول القثرة. ثم دفع القثرة والتي هي أنبوب طري مرن رفيع صناعي باتجاه القلب عبر شريان الفخذ الأيمن أو الورب الأيمن أو عبر شريان الذراع الأيمن ثم وصولا إلى الشرايين الأبهر في القلب. وهذا بالنسبة لك غير مؤلم. Vorgehensweise. Es erfolgt zunächst eine örtliche Betäubung der Stelle. Der Herzkatheter, ein dünner, biegsamer Kunststoffschlauch, wird von der Punktionsstelle um die rechte Leiste oder die rechte Armarterie über die Hauptschlagader bis zum Herzen vorgeschoben. Dies ist für sie schmerzfrei. Ein Ballonkatheter wird unter Durchleuchtungskontrolle oder mit intravasalem Ultraschall gesteuert, in der Stenose platziert und dann inflatiert, um die atherosklerotische Plaque zu zerspringen und die Arterie zu dilatieren. Der Stent verbleibt im Herzkranzgefäß und heilt in die Gefäßwand ein. Die Untersuchungsdauer beträgt üblicherweise etwa 20 bis 30 Minuten. Ein Ballonkatheter wird unter Durchleuchtungskontrolle oder mit intravasalem Ultraschall gesteuert, in der Stenose platziert und dann inflatiert, um die atherosklerotische Plaque zu zerspringen und die Arterie zu dilatieren. Der Stent verbleibt im Herzkranzgefäß und heilt in die Gefäßwand ein. Die Untersuchungsdauer beträgt üblicherweise etwa 20 bis 30 Minuten. البالون عبر مراقبة التنظير أو بالإيكو داخل الأوعية سوف يتم توجيهه. يوضع البالون في مكان التضيق ثم يتم نفخه لتتفتت اللوحة الشريانية المتصلبة ويتوسع الشريان. الستنت الموضوعة تبقى في الوعاء التاجي ويتم الشفاء. مدة الفحص 20 حتى 30 دقيقة. Ein Ballonkatheter wird unter Durchleuchtungskontrolle oder mit intravasalem Ultraschall gesteuert, in der Stenose platziert und dann inflatiert, um die atherosklerotische Plaque zu zerspringen und die Arterie zu dilatieren. Der Stent verbleibt im Herzkranzgefäß und heilt in die Gefäßwand ein. Die Untersuchungsdauer beträgt üblicherweise etwa 20 bis 30 Minuten. Kontraindikationen: Koagulopathie, Stenose weniger als 50 Prozent, vollständiger Verschluss einer Koronararterie. Kontraindikationen: مضادات الاستطباب كوأجولوباثي، اضطرابات التخثر سواء فرط تخثر مميعات غيرها. اشتينوزة فينيجا ألس فمسش بغوتسين، يعني التضيق هو أقل من 50%، تضيق بسيط ما في داعي نعمل هيك إجراء. فولشتين ديجا فاشلوس أينر كورونار أرتري، انسداد كامل لأحد الشرايين تاجية، وبهيك حالة ما بنستفيد شيء من هذا الإجراء. Kontraindikationen: Koagulopathie, Stenose weniger als 50 Prozent, vollständiger Verschluss einer Koronararterie. Alternativen: يعني البدائل عن هذا الإجراء: Stress Echocardiography أو Myocard Scintigraphy oder Stress MRT oder Cardio CT. هاي الإجراءات البديلة. Alternativen: Stress Echocardiography, Myocard Scintigraphy, Stress MRT, Cardio CT. Alternativen: Stress Echocardiography,
ميوكارد سنتيغرافي ستريس ام ار تي كارديو سي تي كومبليكاسيونن ارتريال ديسكسيون بلوت ارغوس اندر اينشتيش شتيل ريستينوزه ترومبوزي اون ديستالي امبوليزيرونغ انيوريزما اندر بونكتير تن شلاغ ادا جفيس فيرلتسونغن غسي اندر جفيس باند فشلوس در ارمارتري ريتاتسيون ديس فيجيتاتيفن نيرفون سيستيمز وبالكايت ريبريشن شفيتسن اون دو بلوت دروك ابفال ليبا بدروليشي الرجيشي رياكسيونن هرس روتموس شرونغن هرس انفاركت انفكسيونن كومبليكاسيونن الاختلاطات اريتريال ديسكسيون التسلخات الشريانيه بلوت ارغوس اندر اينشتيشتله وجود نزف دموي او تجمع دموي في مكان دخول الخلقه الصرف الشريان ريستينوزي التضيق الناكس يعني كان في تضيق سابقا ورجع ترومبوزي التخثرات اوند ديستالي امبوليزيرونغ الصمات البعيده المكان البعيد انيوريزما اندر بونكتيرتن شلاغ ادا وجود ام دم في الشريان اللي بندخل فيه القسطره جيفيس فيرلتسونغن الاصابات الوعائيه غيسي اندر جيفيس فاند تمزقات في جدار الوعاء الدموي فشلوس در ارم ارتري انسداد في الشريان العضدي او شريان الذراع ريتاتسيون ديس فيجيتاتيف نيرفن سيستم وجود تهيج في الجهاز بسموه الجهاز الانباتي في العربي يعني او الجهاز الودي اوبلكايت يعني هذا طبعا بيظهر باوبلكايت غثيان وريبرشن اقيا شفيتسن تعرق بلوتودروك ابفال نزول الضغط ليبنز بيدروليشي الرجيشي رياكسيونن وجود استجابه تحسسيه او تفاعل تحسسي مهدد للحياه هيرتس روت موسشتونغن اضطرابات النظم القلبي هيرتس انفارك الاحتشاء القلبي انفكسيونن الانتانات بشكل عام كومبليكاسيونن ارتريال ديسكسيون بلوت ارغوس اندر اينشتيش شتيله ريستينوزه ترومبوزي اون ديستالي امبوليزيرونغ انيوريزما اندر بونكتيرتن شلاغ ادا جفيس فيرلتسونغن غسي اندر جفيس باند فشلوس در ارمارتري ريتاتسيون ديس فيجيتاتيف نيرفون سيستيمز وبالكايت ريبريشن شفيتسن اون دو بلوت دروك ابفال ليبا بدروليشي الرجيشي رياكسيونن هرس روتموس شرونغن هرس انفاركت انفكسيونن طبعا في اخر الفيديو بنحكي الكلام اللي بنكرره بكل فيديو ايش هابي اينن الي فيشتيجن انفورماسيونن بغشتت هابن زي اليس فاشتندن هابن زي نوخ فراغن Selbstverständlich können Sie es sich auch erst überlegen. Für weitere Fragen stehe ich Ihnen dann natürlich gerne zur Verfügung. Gute Besserung, bis später, tschüss. Ich habe Ihnen alle wichtigen Informationen berichtet. Haben Sie alles verstanden? يعني أنا قلت لك كل المعلومات الهامة. فهمت كل شيء حكيته؟ Haben Sie noch Fragen? Für andere Sie erst überdenken. Selbstverständlich können Sie es sich auch erst überlegen. يعني أنت بتقدر بالتأكيد إنه تفكر وتعيد التفكير. Für weitere Fragen stehe ich Ihnen dann natürlich gerne zur Verfügung. يعني أنا هون في عند بختار لك أي سؤال أنا هون موجود. Gute Besserung. Bis später. Tschüss. Ich habe Ihnen alle wichtigen Informationen berichtet. Haben Sie alles verstanden? Haben Sie noch Fragen? Selbstverständlich können Sie es sich auch erst überlegen. Für weitere Fragen stehe ich Ihnen dann natürlich gerne zur Verfügung. Gute Besserung, bis später, tschüss.
لهون بنتهي هذا الفيديو زملائي الكرام. حاولت يعني أختصر الكلام قدر الإمكان، بس الشرح هيك لازم يكون على هذا الشكل هيك بتوقع. ياريت ما تنسوا دعم قناتي باشتراك وشير وتعليقات. في أي تعليق اكتبوا لي، في أي اقتراح اكتبوا لي. واحد من زملاء اقترح علي إنه أكتب بالعربي، إنه النص اللي أكتبه على الشاشة بالدويتش أكتبه بالعربي. هو مين كتب بالعربي بس بده ياخذ مني جهد إضافي كتير، يعني لأن الكتابة والنص ولك مو يعني مو الأمر البسيط. لذلك بتمنى إنه هذا الزميل اللي اقترح علي اقتراح إنه ياخذ يحاول يكتب هو الكلام اللي أنا بحكيه بالعربي شو معناه بالعربي، ولا بالأصل التركيز على الدويتش شلون تحفظها بالدويتش. تمنياتي لكم التوفيق، أنا زميلكم محمد الحزوري وسلامات.